Selamat pagi menyadi dalam Kristus. Selamat kita betemu baru minggu tu, minggu ti uh, ke-10 dalam musim Trinity. Nyalai um, meri besai terima kasih ke kita ti udah meri peluang awak sama bersembiang nitih ke atur hari gereja Saint Luke ianya atur sembiang spiritual communion tauka sakramen roh. Jadi enggau kita ngepun ke sembiang kita, kita nyanyi pantun ti keterubah. Tuhan enggau kita. Allah Taala ti pemadu bekuasa, semua ti mensia dipeda Nuan, semua ti kedeka mensia ditemu Nuan. Nadai kami tau belalai ke Nuan, asuh tuchi peragam ati kami lalu Roh Kudus Nuan, ngambi kami tau rindu ke Nuan enggau pengabis ati kami lalu ngemesai ke nama Nuan ti kudus ulih Jesus Kristus Tuhan kami. Amen. Laban Allah Taala rinduka kitai mensia, Iya meri Anak Tunggal Iya Jesus Kristus ngidupka kitai ari dosa. Iya nyadi seruan kitai dalam serega lalu mai kitai suah pengidup ti meruan belama. Aram kitai ngaku dosa kitai dalam pengarap sereta ngesal ati, lalu enggau ati ti mutus tetap ngintu pesan Allah Taala lalu diau dalam pengerindu enggau pemaik enggau semua orang. Semua. Tuan Allah ti pemadu bekuasa, Apai kami ti di serega, kami udah bedosa ngelaban Nuan enggau diri sama diri, dalam peragam, dalam jaku, dalam kereja, ulih ati ti enda ibuh, ulih pengelemi, ulih ati ti endang deka ngereja iya. Kami amat ngesal ati semua dosa ti udah digaga kami. Tegal Anak Nuan Jesus Kristus ti mati kami, Ampun semua dosa kami ti udah, lalu saup kami betuai ke Nuan enggau ulah badas awak ke ngemesai ke nama Nuan. Amen. Tuan Allah ti pemadu bekuasa, kami minta Nuan meri ke nembiak Nuan ti arap bendar ke pengampun enggau selamat, awak ke sida tau dituchi ari semua penyalah sida, lalu betuai ke Nuan enggau ati ti lantang. Ulih Jesus Kristus, Tuhan kami. Amen. Tuhan kasihka kami. Kristus kasihka kami. Tuhan kasihka kami. Tak nyebut Gloria, mulia ke Allah Taala, ba endur ti pemadu tinggi, selamat ke nembiak Iya dalam dunya. Tuan Allah, Raja Serega, Allah Taala ti Pemadu Bekuasa, ti Apai semua. Kami nyembah Nuan, kami meri terima kasih se Nuan. Kami muji Nuan ketegal mulia Nuan. Tuhan Jesus Kristus, Anak Tunggal Allah Apai, Tuan Allah, Anak Domba Allah Taala, Nuan ti muai dosa mensia, kasih ke kami. Nuan ti duduk muak kanan Allah Apai, sambut sembiang kami. Laban semina Nuan siku aja ti kudus, Nuan aja ti Tuhan, Nuan aja ti Pemadu Tinggi, Tuhan Jesus sama enggau Roh Kudus, dalam mulia Allah Taala. Amen. Besampi kitai, kitai ba sampi sembiang minggu kesepuluh udah Triniti. Kami minta Tuhan enggau pengasih dinga ke sembiang Nembiak nuan ti baruh ati. Asuh sida minta utai ti dikerinduka nuan, ngambika sida tau bulih utai ti dipinta sida. Ulih Jesus Kristus, Anak nuan, Tuhan kami, ti idup lalu megai perintah enggau nuan enggau Rual Kudus ti endang Petara siku, ari diatu datai ke belama-lama iya. Amen. Kitai ninga ka bacha ti keterubah. Bacha ari bup dua Samuel bagi 18 berengkah dibacha ari ayat lima ngagai ayat semilan. Disambung enggau bagi 31 ngagai ayat 33. Iya mekal Job, Abisai enggau Itai enggau jaku ti munyi tu, Minta kasih ke kita, anang munuh orang ti benama Absalom. Semua bala iya ninga David meri atur nya ngagai bala pemesai iya. Bala sedadu David mansang ngagai menua pesisir ngelaban orang Israel, lalu besatup enggau sida ba kampung Epraim. Orang Israel alah bendar. laban bala sedadu David. Semua orang Israel ti mati sehari nya aja bisi 20,000 iku. Perang nya lalu ngelekai di serata menua nya. Sida ti mati sebelah kampung mayuh agi ari bala sida ti mati dalam perang. Enda mukai-mukai, Absalom lalu betemu enggau bala David. Absalom nepan keledai, lalu benung iya ensuruk pun kayu ela ti besai, dia pala iya lalu tekait ba dan kayu. Keledai nya lari. Tang Absalom empu mengkang kating-kating ba pelepah dan kayu. Udah nya orang Etiopia pen datai lalu bejaku enggau raja. Ku iya, Aku bisi berita ti manah ditusi ke nuan, Tuhan Raja. Sehari tu tuhan udah ngasuh nuan menang laban semua orang ti angkat deka numbangka nuan. Kati orang ti benama Absalom gerai? Pia ku iya nanya orang nya. Ku saut orang Etiopia nya, Awakka semua munsuh ngurang ti angkat ngelaban raja mati magang, baka Absalom. Raja tusah bendar ati. Iya niki ngagai bilik ti ari atas pintu kota. Lebuh iya niki kia, iya nyabak munyi tu. Oh anak aku! Anak aku Absalom, Absalom anak aku! Manah agi enti aku mati nganti nuan, anak aku, Absalom anak aku. Tu jaku Tuhan. Terima kasih ke Allah Taala. Diatu kitai ninga bacha ti kedua. Bacha ari Epesus bagi empat berengkah dibacha ari ayat 25 ngagai bagi lima ayat dua. Nya alai, anang agi bula. Genap iku orang enda tau enda nusui utai ti bendar ngagai pangan diri, laban kitai semua begulai dalam tubuh Kristus. Enti kita ringat, anang ngasuh pengeringat kita mai kita bedosa, anang ringat apus hari. Anang meri awak ngagai Sitan. Orang ti selalu ngerumpak enda tau enda badu ngerumpak lalu belabuh ngereja pengawa kena ngidupka diri enggau jalai ti lurus sereta nulung orang ti seranta. Anang ngena jaku ti ngemediska orang lebuh bejaku. Kena jaku ti siru penemu ti tau dikena ngemansangka pengarap orang ngambika utai ti disebut kita tau pulai ke pemanah sida ti ninga kita. Lalu anang ngasuh Roh Kudus Allah Taala tusah, laban ulih Roh Kudus nya, Allah Taala ngechap kita nyadika enggi Iya nyentukka hari penatai Iya. Timpuh Iya deka nebuska kita. Buai ati ti pedis, ti nganu, enggau ti ringat. Anang agi manjung tauka mechat orang. Anang agi begedi ati, tang nelap sereta sinu enggau pangan diri lalu ngampun diri sama diri baka Allah Taala ti udah ngampun kita ulih Kristus. Laban, kita anak Allah Taala ti bendar, kita enda tau enda nguji diau baka Iya. Pendiau kita enda tau enda ngena kuasa pengerindu baka Kristus ti udah rinduka kitai lalu meri nyawa diri ke kitai, nyadi piring enggau genselan ti bebau rengut ti ngerinduka Allah Taala. Tu jaku Tuhan. Terima kasih ke Allah Taala. Sebedau Injil dibacha kitai nyanyi siti pantun. kitai ninga ke bacha ari Injil. Bacha kitai ke pagi tu diambi ari Injil ti ditulis Saint John bagi enam berengkah dibacha ari ayat 35 disambung enggau ayat 41 ngagai 51. Ku Jesus madah ngagai sida, Aku tu ruti pengidup. Iya ti datai ngagai aku enda nemu lapar. Iya ti arapka aku enda nemu aus. Sida orang Judah mut-mut ke iya, laban ku iya, Aku tu ruti ti nurun ari serega. Nya alai ku sida, Iya tu Jesus anak Josep, enda pia? Kati nemu apai enggau indai iya? Nya alai ku iya diatu ngumbai diri nurun ari serega. Disaut Jesus, Badu agi mut-mut enggau diri sama diri. Nadai orang tau datai ngagai Aku, enti Apai ti ngasuh Aku enda mai iya ngagai Aku. Lalu Aku deka ngasuh iya angkat idup baru lebuh maya pengujung dunya. Sida nabi udah nulis, Semua mensia deka diajar Allah Taala magang. Genap iku orang ti ningaka Apai lalu belajar ari Iya, deka datai ngagai Aku. Ukai reti nya orang bukai udah meda Apai. Semina Iya ti datai ari Allah Taala aja ti udah meda Apai. Enggau bendar Aku madahka kita, iya ti arap deka bulih pengidup meruan. Aku tu mih ruti pengidup. Sida aki ini kita makai manna di menua puang. Tang sida mati. Tang ruti ti datai ari serega. Barang sapa ti makai iya enda tau mati. Aku tu ruti ti idup ti nurun ari serega. Barang orang ti makai ruti tu deka mengkang idup belama. Ruti ti deka diberi aku iya nya tubuh aku empu, ngambika dunya tau idup. Tu Injil Kristus. Puji Kristus, Tuhan kitai. Selamat pagi enggau selamat begulai baru kitai ba dalam servis online pre-recorded ari gerija kitai Saint Luke Sri Aman. Pagi tu kitai deka sama belajar ari Injil Saint John bagi enam berengkah bacha ari ayat 35 ditampung enggau ayat 41 ngagai ayat 51. Dan kitai besampi dulu sebedau kitai mendingka jaku ajar ke pagi tu. Besampi kitai. Allah Taala ti Apai kami, dulu kami meri terima kasih ke Nuan laban meri kami peluang enggau awak tu ti alai kami agi ulih besembiang sereta ninga ke jaku Nuan. Saup kami Apai ngambika kami ulih mendingka jaku ajar tu enggau silik. Lalu ari nya, semengat kami deka ditupi lalu pengidup rohani kami deka bulih pemakai roh, spiritual food, ti enda ulih diberi dunya tang semina ari jaku Nuan ti idup. Sampi tu dipinta kami dalam nama Anak Nuan, Jesus Kristus, Tuhan kami. Amen. Bala menyadi, Injil pagi tu mai kitai meda utai ti nyadi lebuh Jesus ngajar mensia mayuh. Iya bejaku munyi tu, Aku tu ruti pengidup. Iya ti datai ngagai Aku enda nemu lapar. Iya ti arapka Aku enda nemu aus. Ruti, siti ari pemakai ti endang ditemu kitai mayuh, bisi ba semua menua ba dunya tu. Ruti mega ukai siti bansa aja. Bisi tuku ruti besai, bisi ruti chanai, bisi ruti kompia, bisi ruti kibin. Ba menua kitai, ruti tu mai reti kuih. Lalu ruti ti disebut ba dalam Injil pagi tu ti disebut ulih Tuhan Jesus ukai kuih ruti, tang endang ruti kembai ti digaga ari tepung. Ruti tu bala menyadi utai ti diempa orang bansa Israel besehari-sehari. Ruti tu nyadika pemakai sida ninting hari. Nyadi enti kitai ba ditu ba menua kitai, kitai makai lauk, dagin. enggau asi. Sida ba Middle East dedin makai dagin sereta enggau ruti. Ruti enda ulih dibuai ari menu tauka diet sida. Nyadi pulai baru ngagai orang Israel, ruti tu ukai semina utai ti diempa tang mega bisi dikena dalam pengawa ti bekaul enggau pengarap tauka sembiang. Nyadi ba sida, tuju ruti tu berega sereta beguna. Aku mai kitai semua bala menyadi meda ba Pemansut, Exodus, bagi 16 ayat 31 ngagai 32. Orang Israel ngumbai pemakai nya manna. Utai nya mit baka leka telasih sereta bechura burak. Asai iya sebaka enggau asai ruti ti digaga ngena ai manyi. Ke Moses bejaku, Tuhan udah bejaku ngasuh kitai ngalau sekeda manna nya, ngambika bisi disimpan ke anak uchu kitai, ngambika sida ulih meda pemakai ti udah diberi Tuhan ngagai kitai di menua puang tu, lebuh Iya mai kitai pansut ari menua Ejip. Ruti ulih nyadika pengingat tauka mulaika pengingat sida ngagai pemadas Tuhan sereta pengawa besai ti udah digaga Tuhan ke sida. Nya alai tu meh kebuah Jesus bejaku ngajar munyi tu, Aku tu ruti pengidup, I am the bread of life. Iya ti datai ngagai aku enda nemu lapar. Iya ti arapka aku enda nemu aus. Sida orang Judah ba dalam Injil tadi mut-mut lebuh sida ninga Jesus ngajar munyi nya. Sida enda ulih nangkap reti jaku Tuhan Jesus nya tadi ti madahka diri iya meh ruti pengidup. Baka sida ti teleba ngaitka ruti enggau pemadas Tuhan. Penatai Jesus tu mandangka pengasih Allah Taala ba sida. Tang meh sida enda meretika jaku Iya. Baka ruti ti meri pengidup ngagai tubuh mensia, baka nya meh Jesus ulih meri pengidup ti meruan ngagai sida. Tang sida nulak Iya. Baka ruti ti diempa diterima ditelan kitai mensia, Jesus ti mandingka diri empu Nyemaka ke diri baka ruti pengidup mega mesti diterima tama ke dalam ati, runding enggau pengidup sida, internalize, bai tama. Tang sida enggai mai iya tama. Sida endang enggai, sida naka ulih ngiga alasan enggau kebuah nulak Tuhan Jesus. Okay. Kadang-kadang bala menyadi kitai mensia landik agi meri instructions ngagai Tuhan, meri arahan enggau kebuah nulak Tuhan Jesus. Pengidup aku, chara aku, my life, my way ka sekeda. Tauka tu limit iya naka Tuhan ulih control megai pengidup aku. Bisi mega balat agi madah munyi tu, Tuhan, tu meh pengidup aku diserah ngagai Nuan. 90% aku, lalu 10% enggi Nuan. Utai ke bendar, maya kitai dibaptisa, kitai endang besemaya deka arap sereta nitihka Tuhan sereta nyerahka seluruh pengidup kitai ngagai Iya. Nama kebuah mensia mesti nerima Tuhan Jesus? Tauka aku ngubah tanya nya tadi, Nama kebuah mensia ti bedusa, aku enggau nuan, mesti nerima Tuhan Jesus? Why Jesus? Kitai begunaka Tuhan Jesus. Kitai enda ulih nyelamatka diri empu, kitai nadai daya, nadai kuasa, semina ulih pengasih Tuhan, semina nengah pemati Tuhan Jesus, dia kitai deka diselamatka tauka bulih selamat. Jesus empu endang udah madah I am the way, the truth and the life. Aku tu meh jalai pemendar enggau pengidup ba John bagi 14 ayat 6. Lalu ke pagi tu I am the bread of life. Aku tu meh ruti pengidup. Jesus mai kitai pansut ari pengidup ti lama ngagai pengidup ti baru. Bisi dua testimoni tauka cherita kesaksian ti deka dikena aku ngenataika mesej pagi tu. Okay. Jadi keterubah iya, John Newton. Iya ke ari taun 1725 ada, taun 1725 lalu iya nadai taun 1807. Nyadi John Newton siku ari orang ti nyual mensia nyadika ulun, nyadika hamba abdi. Belayar nujah tasik enggau gelumbang ba Tasik Atlantik. Udah nya iya badu ngereja pengawa nya, iya nesal ati lalu belajar teologi ti ngujungka iya lalu nyadi siku paderi dalam gerija Anglika. Iya lalu nyadi siku ari orang ti ngelaban atur bedagang ke mensia. Nya alai dalam taun 1787, John Newton nulis Thoughts Upon the African Slave Trade ti dikena nyaup William Wilberforce maya nya bekimpin munaska pengawa bedagang bejualka mensia nyadi hamba abdi. Nyadi John Newton tu siti chunto kesaksian orang ti mai Jesus tama ke dalam pengidup iya lalu pengidup iya diubah. Lalu enti kitai nemu bala menyadi enti kita nemu lagu Amazing Grace, Reverend John Newton tu meh ti ngaga ti nulis pantun hymn nya dikena kitai nyentuk ke sehari tu. Nyadi ba pengujung servis tu lagi sida PYF deka ngiring kitai sama belagu ke pantun Amazing Grace nya. Nya ti keterubah. Lalu testimoni tauka kesaksian ti kedua nyadi ba menua kitai empu ba Sarawak, ba Samarahan din. Siku ketuai manang ngelengkaka pengawa bemanang lalu nyadi orang Kristian ti ransing dalam pengawa ba gerija sereta enda ninggalka aktiviti gerija sekumbang iya ti dah nerima Tuhan Jesus nyadika penyelamat sereta jamin pengidup meruan. Aku udah dulu minta pemendar ari Canon Dennis Gimang enggau iya ti bempu tubuh former Chief Manang tu tauka bekas Ketuai Manang ti benama Nusan anak Tom. Awakka aku ulih bekunsi mimit ngagai bala mayuh utai ti nyadi dalam pengidup Nusan anak Tom tu, a former Chief Manang. Muai ngelengkaka pengawa iya tadi nyadi orang Kristian. Nyadi Nusan tu tadi bala menyadi peturun manang ti ketujuh ari sepiak indai iya. Indai iya empu endang manang ti landik enggau ilmu sihir ku jaku kitai kemaya hari. Mati indai iya tadi ba umur 29 taun, Nusan tu lalu dibangun nyadi manang dalam pengawa ti dikangau Merebah Manang. Lalu pengawa tu diuluka Manang Sayuh enggau Manang Ahap kena ke 5 Jun 2005. Di kebatang iya, apai Nusan tu tadi sigi enggai iya nyadi manang baka indai iya. Nya alai Nusan tu dibai apai iya ke gerija lalu udah ditetapka ba gerija Anglika kena ke 9 Jun 1990 umur iya 12 taun kemaya nya. Ha, dinga nya bala menyadi. Udah betetap ulih meh nyadi manang. Ha, udah ditetapka dalam gerija pan ulih meh nyadi manang enti pengarap agi mekang lalu bedau nyerahka pengidup ngagai Tuhan Jesus. Pulai baru ngagai cherita nya tadi, agi panjai testimoni tu bala menyadi, tang aku ngemandakka iya mimit. Taja pan Manang Nusan tu beberita, tang ba ati iya nadai kala ngasaika pengelantang. There is no peace in her heart. Bisi sekeda manang ninding iya, enggai meda iya, lalu deka munuh iya nengah chara sihir mega, okay, witchcraft dikena ngemedis munuh iya. Bisi mega kumpulan bukai begelumu deka narit semengat iya. Nyabut semengat iya, narit semengat iya awakka pulai baru. Narit nya tadi ari Tuhan Jesus, awakka iya pulai baru nyadi manang sida. Tang ngujungka sida empu pedis sereta telih bebakal. Alah sida tu tadi. Lebuh sida ngereja pengawa narit semengat nya, dia Tuhan lalu bekereja laban maya nya mega Sida ari gerija Saint Francis betuaika Father Dennis meh nya benung ngadu pengawa ba Siar Beach benung retreat. Sida besampi ke Nusan tu tadi belaban meh sida maya nya. Nya alai menang. Iya endang diempu Tuhan Jesus. Tang Tuhan tu tadi bisi rencana iya ba Nusan tu tadi. Ari iya ti bekaban enggau orang gerija ulih sampi Father Harold Hall enggau iring sereta sampi pengelepas ulih Canon Dennis Gimang diatu Nusan tadi udah diadaka baru sereta idup dalam pengasih Tuhan. Nyadi Jesus ti enda dikelala iya secara peribadi suba. Diatu nyadika pangan iya ti meruan. Semengat iya ditupi ngena jaku Tuhan lalu enda lapar, enda aus. Iya tetemuka tuju enggau kebuah iya idup, iya nya nyadi penyembah ti bendar, nyembah Tuhan dalam roh enggau pemendar, John bagi empat ayat 23. Eh mayuh utai ti beguna ba dunya tu bala menyadi, tang enda ulih telabanka Tuhan Jesus. Mayuh utai ti diguna kitai ba dalam pengidup digiga kitai dalam pengidup tu, tang Jesus mesti ka dulu ditemu digiga, iya mesti ka meruan lumur satu. Jadi ba pengujung iya bala menyadi, jaku ajar tu endang nuju kitai semua nyengkaum aku empu ti ngajar tu. Laban mesej pagi tu datai ari Tuhan lalu aku semina dikena Iya. Jesus endang ruti pengidup. Lalu semua kitai ti nerima Iya bisi pengering dikena beridup sereta ngelaban semua penguji dunya kelebih agi pandemik Covid 19. Betemu baru ba minggu ti deka datai. Dalam nama Allah Apai, Allah Anak enggau Allah Roh Al-Kudus. Amen. Kitai nyambung sembiang kitai sama nyebut batang pengarap. Kami arap ke Allah Taala, Petara ti siku aja, Apai ti pemadu bekuasa, ti ngaga serega enggau dunya, enggau semua utai ti dipeda enggau semua utai ti enda dipeda. Kami arap ke Tuhan siku aja, Jesus Kristus, Anak Tunggal Allah Taala, ti endang sama bisi enggau Allah Taala kenyau ari mula iya kelia. Allah Taala ti datai Allah Taala, penampak ti datai ari petampak, Petara bendar ti datai ari Petara bendar. Iya diperanak, iya ukai digaga. Iya endang semua sepaka enggau Allah Apai. Ulih Iya semua utai digaga. Iya nurun ari serega ketegal kitai laban ka nebus kitai mensia. Ulih kuasa Ruah Kudus, Iya diadaka Maria Dara Tuchi lalu nyadi mensia. Ketegal kitai, Iya diregang diletak Pontius Pilatus, Iya merinsa, mati lalu dikubur. Ari ti ketiga Iya angkat idup baru, ngamatka jaku dalam surat Allah Taala kelia. Iya pulai ke serega lalu duduk muak kanan Allah Apai. Iya deka datai baru enggau mulia, deka milih orang ti manah enggau orang ti jai. Semua ti agi idup enggau ti udah mati, lalu perintah deka meruan belama-lama. Kami arap ke Roh Kudus ti Tuan ti meri pengidup. Iya datai ari Apai enggau Anak. Iya sama sebaka enggau Allah Apai enggau Allah Anak, sama disembah lalu dikemesai. Iya udah bejaku peseruan ke sida nabi. Kami arap ke siti eklisia aja, ti kudus, ti kotolika, ti bepun ari sida rasul. Kami ngaku siti baptisa dikena ngampun dosa. Kami nganti pengangkat orang ti udah mati enggau pengidup ti meruan dalam dunya ti ka datai. Amen. Nyadi kitai datai ba um, jaku padah kitai ke minggu tu. Nyadi minggu ke baru ti ka datai kitai agi uh, mengkang uh, nitih ke atur sembiang begitu laban uh, gereja agi mengkang ditutup bedau ulih alai kitai besembiang. Nyadi notis ti nangkan ke nya iya nya pasal Day of Fasting and Prayer ke diatur CCM tauka Council of Churches di menua kitai di Malaysia. Nya ka diatur kena ke hari dua, 10 hari bulan berengkah ari pukul 9 pagi. Nyadi tu endang da peransang kitai nya tadi sapa ke ulih ka enggau dalam atur sembiang kita ke bepuasa enggau besembiang nya. Nyadi link bisi deka dipadah ngagai kitai enda lama da agi awakka kita ke ka enggau lalu nitihka nya. Nyadi munyi ti dipadah ku tadi gerija kitai agi bedau dibuka lalu agi mengkang nitihka SOP baka selama tu. Nyadi keempat iya nya bungai ke bisi dipeda kitai enggau ngias alai ke meri jaku ajar ngulu sembiang iya nya diberi Madam Agnes enggau Madam Chong enggau Mister Kingston Kuan. Nya alai kitai meri puji meri terima kasih ke pemeri sida tiga tu. Diatu kitai datai ba sampi pinta sampi kitai. Aram kitai besampi ka eklisia sereta semua mensia dalam dunya tu, lalu meri terima kasih ka semua pemanah Allah Taala ba kitai. Allah Taala ti pemadu bekuasa, Apai kami ti di serega, Nuan udah besemaya deka ningaka sampi kami ti minta dalam pengarap. Keringka Right Reverend Datuk Donald Jude, Bishop kami enggau Right Reverend Nelson Ugas Sebulang, penulung bishop kami, ke eklisia Nuan ti betuaika Kristus, awakka semua orang ti ngaku nama Nuan tau begempung dalam pemendar Nuan. Begulai diau pengerindu Nuan lalu mandangka mulia Nuan di sebelah dunya. Kami besampi awakka gerija kami ti mengkang mansang ke mua taja pen servis agi ditangguh, gerija agi diasuh tutup. Awakka raban gerija agi mengkang kering dalam pengarap taja pan lama udah enda nyambut sakramen tubuh enggau darah Anak Nuan Tuhan Jesus. Beri kami ati ti rindu deka macha jaku Nuan ti ditemu kami ba dalam Bup Kudus. Ba minggu Triniti tu mega, kami besampika semua raban gerija Nuan, awakka ngelala Nuan meh Allah Taala tiga dalam satu, Apai, Anak enggau Roh Kudus. Ba parish kami tu, Parish Saint Luke, Sri Aman, kami besampika Vicar kami, Venerable Archdeacon Jackson Jarau, enggau pederi ti nulung iya, Reverend Rodriguez Unak, enggau bala pederi ti udah ngetu gawa, Canon Chemi Bunsi, Canon Jamal Senada, Reverend Stewart Janggut, Reverend Augustine Said, Katikis Edmund Bichin sereta sida sebilik. Tuhan kami besampika semua sida ti udah nyerahka pengidup sida ngambika ulih ngintu pemansang semengat enggau pengarap nembiak Nuan. Kami mega besampika raban PCC, Sub-Deacon, Lay Reader, WF, PYF enggau Sunday School, semua chapels, rumah panjai enggau semua ministri bukai ba dalam parish kami tu. Awakka sida dikena nyadika salur berekat Nuan ngagai orang bukai. Kami mega meri terima kasih ke Nuan Tuhan ke jaku ajar ti dikenataika Rev. Rodriguez Onak pagi tu. Lalu besampika iya awakka Nuan nyaup semua pengawa ti dikereja iya sereta merekatka anak, bini enggau ministri iya. Tuhan ulih pengasih Nuan, dingaka sembiang kami. Beri penemu enggau pengelandik ke semua orang ti megai kuasa. Lalu iring menua Malaysia enggau semua menua bukai dalam jalai pengelurus enggau pemaik. Awakka mensia ti bebasaka pangan diri, lalu ngereja utai ti pulaika penguntung semua. Kami besampika sida ti megai menua kami, ke semua bala frontliners, sida ti gawa ba sepital, klinik enggau opis pengerai, polis, soldadu enggau bomba, JPAM enggau rela, sida ti gawa ba PPV, pusat pemberian vaksin, bala pengajar enggau semua ti nyaup tang meri diri ngintu pengelikun menua kami. Berika semua sida tu selamat, penemu ti dalam sereta pengerindu dalam sida ti ngereja pengawa laban kami nemu Nuan bekereja nengah tiap-tiap iku kami. Kami mega besampika Agong, bala menteri enggau Parlimen Malaysia awakka Nuan ngetan menua kami enggau kuasa sereta pengasih Nuan. Tuhan kami mega besampika pengawa ti udah dilanggur CCM, Kunsil Gerija-Gerija Malaysia, iya nya Day of Fasting and Prayer kena ke 10 hari bulan Ogos taun 2021 awakka semua gerija enggau raban gerija ulih ngereja pengawa tu enggau mujur. Nyerahka mega ngagai nuan raban PYF Gerija Saint Luke ti berambu deka ngadu Bible Study online nengah Zoom berengkah ari 11 ari bulan Ogos taun 2021. Tuhan ulih pengasih nuan. Beri berekat nuan, O Allah Taala, ke semua kami, ke kami sebilik, ke pangan kami, sereta enggau orang ti diau semak kami, awakka kami tau ngereja pengawa Kristus dalam pemanah enggau pangan diri, lalu rinduka diri sama diri baka Kristus ti rinduka kami. Kami muji Nuan ti udah merekatka ruang bilik. menyadi sendi, anak uchu kami ti gawa enggau besekula di menua bukai. Iring sida mansang dalam penemu enggau pengeliat ati lebuh ti besekula enggau bekereja. Awakka sida selalu nangi sereta betuaika Nuan dalam pengidup sida. Berekat mega bala anak enggau uchu kami ti bedau diasuh nurun ke sekula ketegal covid 19 lalu diatu belajar ba rumah. Beri ke apai indai sida tauka penyaga sida ati ti rindu nyaup anak belajar ba rumah. Disaup bala pengajar nengah PDPR. Chukupka Tuhan semua perengka ti diguna sida PDPR. Awakka nadai penanggul dalam pelajar sida. Lalu saup semua kami, mansang dalam kereja enggau pendiau kami. Awakka semua utai ti dikena, ti dipinta kami dalam nama Nuan, tau diberi nitihka peneka Nuan. Lalu kami mega tau mancharka mulia Nuan dalam pengidup kami. Kami mega besampika sida ti lenyau penatai pemisi, sida ti enda ulih ngereja pengawa ketegal pandemik covid 19. Awakka Nuan Tuhan. Muka jalai enggau meri sida tu penyaup ari serega. Tuhan ulih pengasih nuan. Kitai besampi ke sida ti sakit ba hospital, di rumah tauka di sebarang endur. Tuhan, kelantang lalu gerai ke sida ti nat ke penyakit ba tubuh, ati enggau roh. Diatu kami ngingat ke Emmanuel anak Louis Eri. Madam Linyang Empulu, Elizabeth Michael Drin Legan anak Ralph Rapu, Renelyn Garrett anak Ralph Rapu, Mesta Lumpu anak Akun, Madam Patricia Meriba Chin, Madam Annie Chin, Miss Lenny Larry Daniel, Mesta Ai Hian anak Akiau, Mesta John anak Ahian, Mesta James Bansa, Engkadung anak Sadit, Suyah anak Digat, Roslin Hani anak John, Chindung, Chandu, Lisia anak Brooke, Jackson Gisu, Emidius Hirano anak Unong, Sylvia Nancy Nicholas, Evanessa Suli, Mira anak Singki, Timah Bakak, Riti anak Kedu, Levra anak Ali, Matthews anak Evin, Frederick Buda anak Evin, Viviana Alice anak Evin, Novina anak Chulin. Pia mega ngagai orang ti merinsa ketegal perang, virus covid 19, lapar pungkang enggau penyakit di serata dunya. Tuhan, kami mega nyerahka ngagai Nuan sida ti kusut runding enggau bisi ngembuan penusah ti berat ba ati, ti enda ulih dikunsi sida enggau orang bukai. Awakka sida bulih pengelantang ba runding ti datai ulih saup Roh Kudus Nuan. Berika sida peransang enggau pengadang ati lebuh ti natka penusah, lalu berika sida pengaga ati ti datai ari selamat Nuan. Dingaka kami lebuh kami ngingatka sida ti udah mati arapka Kristus. Ditu kitai sama diau jenuh ngingatka nama sida ti udah ninggalka kitai. Sambai anak Lamon, Midam Ula anak Apu, Fernando Che, Mister Chi Kiang Hui, Sison anak Kilat enggau Nabi anak Gom ti udah dulu ninggalka dunya tu. Nitihka semaya Nuan, berika kami sama enggau sida bagi dalam perintah Nuan ti meruan belama-lama. Tuhan ulih pengasih Nuan. Nya alai andal ati begulai enggau Saint Luke ti nyadi patron gerija kami enggau semua orang tuchi, kami meri diri sampal enggau orang Kristian bukai mega ke dalam pengerindu Nuan. Apai ti kasih, sambut sembiang kami tegal Anak Nuan, Jesus Kristus ti Penebus kami. Amin. Selamat. Kitai tu tubuh Kristus, ulih ruh siku kitai dibaptisa ke dalam tubuh siti. Aram kitai ngereja utai ti mai selamat lalu ngemansang ke jalai pengidup semua. Selamat Tuhan diau enggau kita selalu, lalu sama enggau nuan mega. Aram kita meri tanda selamat ba pangan diri. Sampi ngenjuk pemeri. Semua. Enggi nuan Tuhan semua pemesai, kuasa, mulia enggau pemanah. Laban semua utai ti di serega enggau di dunya enggi nuan magang. Semua utai datai ari nuan, lalu ari pemisi kami ti datai ari nuan, kami ngenjuk ke nuan. Sampi penutup. Aram kitai besembiang lalu muji Allah Taala ulih Jesus Kristus ti seruan kitai. Besampi kitai awakka kitai tau nyambut Tuan Jesus dalam ati kitai, awakka tau nupi lalu ngeringka kitai. Besampi kitai. Tuan Allah, sama enggau semua orang Kristian di tiap gerija eklisia nuan, ti alai tubuh enggau darah anak nuan dinjukka piring ti kudus dalam Sakramen Eukarista. Kami muji lalu ngenang nuan. Kami meri ke nuan tubuh enggau semengat kami. Bai kami begulai enggau nuan berari. Kami minta dalam nama Jesus Kristus, Anak Nuan, Tuhan kami. Amen. Tuhan Jesus Kristus ti rindu ke kami, kemaya tu kami enda nyambut nuan dalam sakramen ti diletak nuan, tang kami minta Tuhan tama ke dalam ati kami. lalu meruan diau enggau kami berari. Kami muji Nuan ulih Nuan udah nyadi mensia, ulih Nuan udah bekereja lalu merinsa di dunya tu, ulih Nuan udah mati, ulih Nuan udah angkat pulai idup baru, ulih Nuan pulai ngagai serega. Enggau pengabis ati, kami rindu ke Nuan. Anang ngasuh kami beserara enggau Nuan, tang bai kami ngasaika pengerindu Nuan berari-ari. Amin. Tuhan, kasih kami ti diau ditu, kasih ke semua eklisia Nuan, beri sida ati baruh, ati ti rindu ke Nuan enggau semua nembiak Nuan, ati tuchi, enggau ati ti nemu nagang diri. Saup kami diau manah agi ari selama tu. Saup kami nangi ke Nuan, lalu betuai ke Nuan, dalam semua kereja enggau pemerinsa, kami bepanggai ba pengasih Nuan aja. Kasih ke semua mensia, laban nuan udah mati awak ke ngidup ke semua sida. Beri pengasih enggau pengampun ke semua orang ti agi idup. Beri selamat enggau idup ti meruan ke semua sida ti udah mati. Amen. Sampi Tuan Jesus, laban Penebus kitai udah ngajar kitai nya alai kitai nyebut, Apai kami ti di serega, kudus meh nama Nuan, datai meh perintah Nuan, jadi meh peneka Nuan, baka dalam serega baka nya dalam bumi. Beri ke kami pengidup tiap hari, ampun penyalah kami, baka kami ngampun orang ti salah ngelaban kami. Intu kami ari penguji, lepaska kami ari penyai. Kera Nuan ti bepu perintah enggau kuasa enggau mulia datai ke belama lama iya. Amen. Aram kitai nyebut sama sereta, Pengasih Jesus Kristus Tuan kitai, pengerindu Allah Taala, penyaup Roh Kudus meruan enggau kitai semua belama lama iya. Amen. Kitai nyanyi pantun ti ketiga, pantun ke pengujung. Tuhan ari dosa lindung kami. Baka selama enggau kitai nutup sembiang kitai lagu rohani ti dulu ke raban PYF Gerija Saint Luke. Selamat kitai betemu baru.